Ez Celal im Şana Sorîn. Ez êm şoxlê dara dikin dara av didin çandîna. Dev baxçe teqrîben 4 sala evê hindek jî 4 sala me çandî emrê wan 4 sal heyne. Di karê me em av din em dikolin bar em em derman dikin. Vê ev teqrîben heftî darî heştî darî heye yê bi emir yê mezin yê 4 salî û me kîsik jî heyne me gelek kîsik jî çandîne ew jî teqrîben hazirin heke bi kar bînin. Xwedî ev belediye ev şoxlê belediye ew tiştekî me re bivê alîkariyek bivê em bîne belediye ew telb dikin tiştekî me re bivê. Derman bê tiştek bê. Xwedî hêjîr heyne, xox heyne, ev hinek darê sinover heyne, tûya heye, ev ê bi emir. Zeytûn heyne. Xwedê vê bi emir heke her rû niha ne avdan jî xem nîne bes yê yê kîska teqrîben heta nuha me du dana av da. Her rû her rû du dana me av da dinya germ bû. Cewê ba me germ e. Heke zam goyê xwe bide derman û qenc bin baş ê yani dar guhdan jê re dibî. Ha. Ev bes keskî ye û xweş e yanî minteqe kesk bê gelek xweş e. Xwedê ew nû ew tûnî ev dor 5 rojan nû zer dibin. Ev yanî hîç me dest pê nekiriye ew xwe hinek jî şikestîne darê me giran bûn hemlê wan zehf bû. Hinek şikestîne me ev dor 5 rojan zer dibin me nedayne yekî kesî. Ew zeytûn hîç emrê wan emrê wan 6-7 salan nû zeytûna digirin yanî bernegirtîne zeytûna. Bes yê bergirtîne ev xoxin bergirtîne. Ew jî hîç me ew dûn û 5 roja zer dibûne. Par jî cew par jî wisa lê hat cew nê nê îsal yekser cewê dar am dar ne başin ew xwe hişk bûn cew ney baş ev du sala baran neketiya. Neş ava meşrû ava meşrû yani ew xwe meşrû de. Xwedê zeytûn zehf dixwazî. Zeytûn zehf dixwazî û xwe xwe jî heke berê wî berê wî hebê heror te av bidî temam e berê wî zehf e hemû avê dixwazî. Paqija wê ev heriş 10 roja 10 roja carna em hemlê digirin em hemû cemaet hemû tê şarî me em keskê çinin em ew din keskiya vir dexele zehf meşrû zehf ava wî zehf e ji berî de jî keskî dexel tê de hatiye. Xwedê heçê me heywaneke wî hebe ji heywana xwe re dibe heçê heçê nebêjî hinek kêr nayê mesela naxwin em firê din weke heta bîjin. Ma sê çareke min ez keskê dîm jê re dibim hevalê min sê bizni dibîne keskê jê re dibe heke mecalî wî hebê. Hem erdî paqij dibe û ji bo heywan jî baş e.